armas pere, armas koolipere. Mina olen Kehtna kunstide kooli direktor Anne Lummalas ja mul on väga hea meel. Mitte kõik direktorid ei saa uhkustada sellega, et ühte huvikooli astub korraga juurde 34 last. Neil on üks suund. Nad soovivad avastada ühte maailma. Siin täna me avame kolm erinevat rühma kunstiõppe lapsi. Ja see tähendab, et Järvakandi lastel on sees üks kunstipisik, sest muidu ei oleks nii palju teid siia kokku tulnud. Ja selles kunstimaailmas orienteerumine on päris keeruline, sest see on niivõrd suur, lõputu ja avar maailm. Seal on nii palju erinevat. Ja on väga tore, et te tahate seda koos teha. Ja on väga tore, et teil on võimalus seda koos teha. Need võimalusi ei ole mitte kõikide. Ja kuna huviharidus on põhiliselt ikkagi valla südametunnistus või valla selline, kuidas ma nüüd ütlen, mitte prioriteet, vaid valla teha, kas tema lastel on see võimalus või ei ole võimalus. See muidugi ei sõltu ainult vallavanema tahtest, see sõltub väga paljudest asjadest. Ja teie lapsed olete praegu väga heal ajal sündinud ja koolis käinud, sest teie vald on otsustanud, et nüüd on see aeg, nüüd on see võimalus. Kaks valda, Kehtna ja Järvakandi, on otsustanud ühineda. Ja mina tean seda asja nii, et tänu sellele ühinemisele on võetud vastu otsus, et Kehtna kunstide kool, kes on juba 25 aastat tegutsenud. See tänane päev on siis juba 26. esimene september meie jaoks. Saab omale sõsara siia Järvakanti ja see on üks väga tore otsus. Kooli loomine on üks väga suur töö. Mitte ainult see, et on olemas hoone, ruumid, pintsel, millega saab seda kunstimaailma avastada. Vaid kõik muu seal ka, see õppekava, mille järgi te hakkate õppima. See ainekava, mis õpetaja teie jaoks välja mõtleb, mis te igal tunnil tegema hakkate. Üleüldse see õpetaja, kes teiega tegelema hakkab. See on väga suur ja paljude inimeste pingutus. Ja ma julgen küll öelda, et üks kool ei saa tegelikult mitte kunagi valmis, et me saame nüüd öelda, et nüüd on see kool valmis. Ja siin nüüd me oleme, me saame öelda, et kõik on korras. Seda aega ei tulegi. Alati on kuhugi edasi minna, kas ruumide osas või ideede osas, mida teha. Sest kui me räägime nüüd kunstiõppest, siis see maailm ei saa valmis. See ei ole võimalik, et see maailm valmis saab. Teie ruumide osas on siin Järvakandis olnud nii palju sellist heatahtlikust, vastutulelikust, et teie jaoks need lapsed ruumid saaksid sellisteks, et siin on võimalik õppida kunsti. Veel kuu aega tagasi oli see ruum hoopis midagi muud, kui ta täna on. Ja praegu ongi kõige parem hetk tänada neid inimesi, kes on oma vaba tahet, oma puhkust pannud siia alla, käinud värvimas, koristamas, lihvimas, sodi ära vedamas siit majast.
Veel täna hommikul oli vett ei olnud siin majas, eile õhtul juhtus siin avarii, põrandad olid pesemata. Praeguseks hetkeks on teil kõik korras. Lapsed ainult teie jaoks, et teil oleks võimalus. Kui Järvakandis ei oleks seda inimest, siis ei oleks see tulnud kõne allagi, et see filiaal saaks täna ka selle filiaali loomise idee teostuseni. See inimene on Kaja Vaikre. Kaja on klaasi kunsti edendanud siin juba väga palju aastaid. Ma isegi ei tea, kui palju aastaid. Kas ei see tead? 2006 tuli nii ära kõik. No siis. Päris tükk aega. Ja tegelikult see, et see klaasikunst ei huvi ole nüüd siin alustada saab, see ongi sellepärast, et sina oled seda tööd kõik teinud. Seda sama tööd, mis nüüd huvialaks saab. Osad ei, enamus lastest on sinu päeval tulnud juba klaasiringina. On ju nii? Ma tunnen neid. Kõik ei ole. Kui nii? Iga tahes. Sa oled nii palju oma energiat ja head tahes siia pannud, et ma kingin sul ühe väikse meepurgi. Need on metsamesi, et sul oleks nüüd natukene taastumist. Tähä sulle, Kaja! Ja üks roosa nii ka pojaga või tütrega, sest et sinu teest kasvab välja teiste tee. Aitäh sulle. Nendes ruumides on väga palju vaeva näinud tubli kuldsete kätega ehitaja Bruno Rinke. Siin majas on ka üks väike haigjas, kes vaikselt toimetab ja ta on teinud ka seda juba aastaid. Ja on nõus seda tegema, ma saan aru ka edaspidi. Ta teeb kõike, aitab klaasitunnis, koristab, kastab lilli, toob lilli, meisterdab. Ja võib-olla veel midagi, mida ma ei tea, mis tema teeb. Valve Viljak. Võib-olla oleks laps, siis ei oleks midagi. Samuti on Rita Merekivi oma puhkuse siia pannud. Pesi aknaid, topis aknaid, põrandaid, no mida vaja oli, kõik tegi Rita. Kõik, mis me ütlesime, kõik sa tegid? Haldjate rada läheb edasi, kes värvib, kes ka pesi, tõi lilli, kastis lilli, Vallirand Raidma. Esimene tänukiri läks Kajajale ja ma olin nii pabinas, mis ma talle ütlen, et ma unustusin öelda teile, et mis ma siia tänukirjale kirjutasin. Ma kirjutasin siia nii, et täname abistavate kätte ja igakülgse abi eest Kehtna kunstide kooli Järvakandi filiaali loomise. Ja see on kõikidele just see abistavate kätte ja igakülgne abi, mida iganes meil vaja oli. Kõik sai nende abiliste abil tehtud. Järgmine abiline oli meil Pillere. Siis käisid meil abiks ka mõned suured õpilased, kes tulevad neile ka kooli, näiteks nagu Heleri Luks. Suurem tüdruk aga kaasid Järvakandi kohalik neiu Marin Lutsihin. Oiks tubli abiline vee Anna Vaikre. Siin olevis on ka teine kool, Järvakandi kool. Selle abi oli ka meile väga oluline, sellepärast, et meil ei olnud siin endal toole nii palju, kui meil vaja oli. Siis meil ei olnud maali laudu ja siis meil oli vaja nõu õppekava koostamisel natukene. Ja mis nõu kõik meil veel vaja oli? Suur tänu, suur naaber, Järvakandi kool! Ja kohalik vald, Järvakandi vald, küll on tore, et teile tuli see mõte,
et te liitumise käigus hakkasite sellest rääkima. Ja nüüd on see mõte saanud teoks ja hakkab ka tegutsema. Järvakanti vald, suur tänu! Mitte üks asja ei juhtu ilma asjata. Vallavanemale sattus täiesti pungas. Aga see nüüd on, peabki nii olema, see on märk. Üks mõte on pungas ja alles hakkab õitsema. Kas nimelt nii ta on? Aitäh! Ja samad sõnad Kehtna vallale. Hea, et te kuulasite Järvakanti valda. Meil läks siia väga palju värvi ja selle värvi abi tuli Haapsalu Noobelist. Kui on olemas nüüd ruumid, need on korrad, värvitud, pestud, siis hakkame panema siia ruumide sisse sisu. Sisu leidmine õppekava oli juba kevadel valmis. Kõpitsemist veel juunis oli juba nii, et ma saaksin ta ministeeriumisse ära. Õpetajaid tuli hakata otsima ja see oli üsna raske töö. Aga meil on täiskoosseis nii nagu planeeritud olemas. Ja nüüd on mul väga hea meel tutvustada meie uusi õpetajaid. Nii, kunstikool, kunstiõpetaja. Keiju Kuresa. Isema, Järvakandi valla poolt raamat, et sa saaksid teada, kus sa nüüd töö peha. Ja maja ei ole ruumide võtmed sulle. Nii, klaasikunsti õpetaja, Piret Meos. Ja võib hommikul vara alustada juba. Tänan teid aktus edu selles majas. Õpetajatele abiks. Klaasikunst on selline huviala, kus ei saa ilma mehe käeta. Masinad on suured, millega lõigatakse, lihvitakse. Masinad on sellised, mida ma ei tunne absoluutselt. Aga meil on üks vapper mees seltskonda tulnud. Kes on nõus selle kõik selgeks õppima? Eiko Randjärv. Eiko ometi nimetuseks saab meister. Vaikselt õhtusse jõudma, aga sellegi poolest veel korra teile kõigile head tarkuse päeva, head aktuste päeva. Mõnele on siin toas viibijale juba kolmas aktus, võibolla mõnele rohkemgi. Ja eks see aktuse kogemuski kulub kõigile elus ära. Kui mõelda siin veidi aega tagasi, siis peale 2000-ndaid, kui meile tuli perekond Vaikre siia elama ja võtsid klaasikoja ohjad enda kätte, hakkas meil nii mõndaga siin koduvalevis juhtuma. Eero
toimetab klaasikojas siianigi. Kaja on tal ka seal abiks, aga Kaja võttis päris mitmeid aastaid tagasi juba enda hoole olla päris hulga lapsi ja ma arvan, et nii mõnigi on siit juba tee edasi kunstimaailma leidnud, on läinud seda õppima. Kaja kätetöö ja osavus on nakatanud hoolealuseid ja kas või see klaasi tööde konkurs, mis on, ma ei tea, kui palju aastaid juba käinud, kui palju huvilisi mujalt Eestist on oma klaasitöid siia toonud ja need näitused on mööda Eestit ringi käinud ja palju kiidusõna leidnud. Kaja tänamine oli juba ära, aga sa oled tõesti kuldaväärt inimene. Hea on see, et sul abikaasa on nii mõistel. Sind ei ole paljudel aegadel kodus olnud, sa oled tõesti oma töötunnid vaatamata sellele, et on tegelikult töötunnid ka siia ära rakendanud. Need, keda juba tänati siin ka vallavalitsuse poolt suured tänud. Ja Ringe Bruno oli tõesti hea leid seda tööd tegema, viimast lihmi anna sellele vanale keemilise puhastuse osakonnale, võib nii öelda, et sellest saaks siis kunstide kooli osakond. Alles oli siin toas, kus olid vanasti keemilise puhastuse masinad, keskel põrandal veel selline suur masinate alus. Ei ole sellest enam jälgegi. Seintesse on jäänud nii uud kui vana, silm puhkab peal, kui seda vaadata. Eks siin on juba paljude mõtted rakendunud ja paljude käed sellega tööd teinud. Loodan, et see ettevõtmine, mida me Kajaga siin mitmeid aastaid arutasime, et kuidas saaks kunstide koolini, kuidas saaks programmid. Nüüd see juhtus siis läbi kahe valla koostööprojekti, nii nagu Anna juba rääkis siin. Üllatav on see, et lapsi on avaaktusel nii palju. Ega ei jäägi muud teile soovida, kui ainult seda, et kevadel uuel aktusel saab teid jälle kõiki õnnitleda ja juba siis saate oma esimesed tunnistused kunstide koolist. Edu teile kõigile, edu õpetajatele, edu lastele ja Lillert juhatajale ja ilma liiguta ei lähe ükski uus läbi käima. Aitäh! Austatud Kehtna kunstide kooli Järvakandi filiaali koolipere. Ma loen esimest korda seda. Mõtlesin, ma loen igaks juhus maha, mida on samamoodi nagu Annel sõnad suutsvassis. Armsad õpilased, õpetajad, vanemad ja külalised. Täna kuulutati teadmiste päevale omaselt juba päris mitmeid aastaid kuulutakse välja koolirahu. Tänane koolirahu kuulutati välja Tartus. Ja selle deviisiks sellel aastal on mina olen eeskuju. Need lapsed, kes õpivad huvikoolis, on veel eriti eeskujuks meile kõigile. Vanemad, kes toovad ja saadavad ja aitavad oma lapsi, et nad oleksid eeskujuks, on üks tänuväärne töö. Aitäh teile kõigile! Ja sellel aastal siis selline deviis meil kõigil nii-öelda teadmiseks, et mina olen eeskujuks. See käib meie kõigi kohta. Naerab meile täna päike, soovib head, nüüd suur ja väike. Lilled käes ja laulud suus, teid õnnitlen, ma sügis kuulun. Head uut aastat, Kehtna valla kooli. Siin kingipakis on väikene abiline teile sellel kunstirännakul.
aga et juba väike tükike Kehtnast teile rohkem tuttavaks saaks, siis me tingime sellele Järvakandi filiaalile meie koduvalla aabitse, mis sai kante vahele möödunud 2016. aastal. Ja siit on hea tutvus teha meie valla mineviku, olevikuga. Siin on inimeste mälestused ja siin on väga toredasti lahti kirjutatud väikese lele tüdruku päikeliilu silmade läbi kogu Kehtnavalt. Edu teile! Armas kunstide kool. Head lapsed! Ei ole midagi paremat, kui õppides tavakoolis saab aeg ajalt pugeda mõne huvikooli perre. Olen ise huvikoolis käinud ja tean, et kõik õpitu ei pärine aine tunnist. Ja mõni eriala võib välja kasvada just nimelt sellest, mille kaja abiga ja Kehtna valla Järvakandi valla toel on täna siia selline võimalus luud. Ma kuulsin, et teie seinad on valged, et mitte eksida, siis esimene taies on ka valge. Ma loodan kestvale ja sujuvale ja väga rikastavale koostööle. Kindlasti. Kunsti e-lõppe rühmas hakkab õppima 11 õpilast. Ja ma kutsun teid ükshaaval siia, siis saate oma õpetaja käest sooja käepigistuse ja kaks väga olulist asja. Lisandra Aava. Janeli Albre. Marii Laur. Uma Lindma. Perit Loida. Mia Maria Oule. Karolin Oule. Kirke Reiman. Agnes Vaikre. Ja Margaret Võrk. Kunsti vaba õpperühma astub meil täna lausa 14 õpilast. Jane Albri. Maria Johanna Ahtiainen. Maria Helena Autse-Volko. Jana Pasano. Kristina Eilan. Annabel Kosk. Meribel Pärnugu. Mirtel Pärnugu. Iris Rego. Iris ei ole. Kertu Reimann.
Daisy Sammal. Elika Vaikre. Elisabeth Vaikre. Petrin Vanataa. Martin Sepp. Aga võtame nüüd klaasikunstirühma, äkki siin läheb paremini. Piret Meos. Klaasikunstirühma asub õppima 9 õppilast. Berit Haas. Liisa Lotta Kaan. Marite Angelika Kaal. Liisa Liivu. Meribel Kuu. Ja Hanna Vaikre. Palju õnne! Tänasest olete te kunstide kooli õpilased. Ma soovin. Direktoril on hea, ma sanan, et soovida. Kõik saavad soovida. Ma saan oma soovid alati 1. septembril välja öelda. Ja kui soovid on välja öeldud, siis need täitumised tulevad palju kiiremini. Mina soovin, et kõik teie lapsed, et teil oleks julgust vaadata seal kunstimaailmas iga põhsa taha ja julgust avastada seda, julgust karta mitte näppe ära põrvetada seal selle põhsa taga, mis võib seal juhtuda. Õpetajad. Teie olete selles kunstimaailmas nüüd nagu majapad, kes need lapsed juhatab edasi. Ühe põhsa taga, teise põhsa taga, kus iganes teie enne käinud olete igale poole ja nendesse kohtadesse ka, kus teie enne käinud ei ole, kus saab minna koos lastega ja avastada koos, et teil oleks julgust juhtida need lapsi. Ja lapsevanemad, teile on antud samuti võimalus sellest heast ja põnevast maailmast osa saada. Võibolla jäävad põneda seal teile klaastamata, aga te näete seda rõõmi, mis lapsed siit majast kaasa tuleb. Võibolla vahest tuleks ka kaasa mõnipisa. Kui tuleasi meile nii nagu selles vaimusilmas on, selles mõttelennus. Aga siis läheb aeg, mõned tunnid, võibolla mitte tunnid, avastatakse koos, ühe hetkel jõuta siis ka sinna, kuhu on selle lapse mõte minna. Loodan, et te leiate endas kannatlikust ja järjepidevust oma lastega sel teil käia. Ja ükskord, kunagi. No kui laps on 50, avab oma järjekordse näituse
te saate öelda, et ma olin seal juures. Igatahes, head teed õpilastele, õpetajatele, lastevanematele.